vjetrovi, svi ledovi, ledeni smetovi, svi oblaci, sve vijavice, maglice, skupite se, skupite se. Hajde, gori, gori, šari, mala žeravice, plamičku, plamenčiću, vatro, vatrice. Hajde, došao je, došao, neka dođe. Dolazi, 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 dolazi. Dobro večer. Tu sam. Zdravo, Malena. Nisam ja mala. Je li ovo stan Mladena Horvata? Je kak ne, samo gospo nisu doma.